Ke bakit itletseng ya di mona monetsa Maltesers? Impa manyana hanyane? Shiba fela. Mike onale bakit itletseng? Me enid onale bakit ikolo haholo. Au modimo waka. Hua makatsa? Arik alinka Wednesday. Ke hobaneng ha ke na le enyane ka ho fetisisa ke a tseba. Ke na le lethopo le kgethehileng. Nka monya di mona mone tsohle, mme ke se ke ka silafatsa matsoho a ka. Ho bonolo ebile ho monate. Hantle haholo. Mike, ke nako ya hao. Ho lokile, ke nako ya ka. Le nna ke na le hohong. Sheba ntho eo e pholileng e nang le diselaete. Ke tla kgona ho ja Maltesers tsohle ka pele. Ho tla thabisa haholo. Ere ke le bontshe, ke kopantse selaete se solo haholo. Jwale re beha di mona mone tsa Maltesers mona. Mme o e shebe ha e tsamaya. Ho monate haholo. Yo! Are ye lekeng. Monate! Are etseng hape! Oh, seo se bohlale haholo! Ho a makatsa! What was that? Monate, monate, monate! Ho pholile hakakang! Oh, ke nahana hore ke phethile! Hoa utlwisa bohloko e le ruri, empa ke nako ya Enid. Tlo! Ke tla e leka dikgolo haholo. Ho monate hakakang. Eng? O batla hore ke arolelane? Le wena? What? Ha? Le khale. Ke yaka. Ha ke na maikutlo a ho arolelana ho hang. All right. Ho lokile. Alright. Ke tlanka Maltesers tsohle ka boyona. Re hloka ho seha lesoba le nepahetseng tafoleng. Jwale ke tla atleha. Re sebedisa sethunyamolo sa rona. Re se tjhesa, mme ke hona moo. Eng? Di mona mone tsa ka di kae? Wednesday, na o di jele tsohle? O ka etsa jwang? O ne o lokela ho arolelana, o ka keta ena. Yo, ke sephuthelwana se senyane hakakang sa disiriere. Oho, Wednesday o na le tlwalehileng, me Enid o na le e kgolo haholo. Sheba seo? Pakete e kgolo ya disiriere, ho a makatsa. Mike, re tla kala ka wena. Ke tlile ka mohopolo o motle haholo. Nka ja disiriere tafoleng e nyane ka poleiti e nyane. A re tshelele ka sekolong sa rona. Ho bohlale haholo akere? Pele re kenya disiriere. Jwale re tshela lebese hodimo. Sena se tlo ba monate e le ruri. Re lokela ho e leka ka pele ka moo ho ka kgonehang. Re kena ka kgaba. Monate! Empa dijo tse nyane di fela ka pele. Oho, tlohela ho tsheha. Ke tla itlhwekisa mme ke nako ya Wednesday. Ehlile, ke se ke itokiseditse poleiti le kgaba. Ke tshela disirere ka sekolong, ke eketsa lebese. Ho phethahetse. Letsoho. Ha ke batle ho silafatsa matsoho a ka. Oho, ho monate hakakang. Di lokile le ha di na le mebala. Oho, modimo wa ka. Ke batla tse ding hape. Ke a leboha letso. Tsamaya hantle. Enid, ke nako ya hao. Let's go. Hantle haholo. Nka ja pakete ena e kgolo jwang? Ho lokile, ke tlile ka mohopolo o motle haholo. Ke tla ba teng hona jwale. Oho, mkemele. Was that? Hantle, phaposi ya ho hlapela e tla nthela hantle. Ha ke na sekolo se seholo, empa ke na le bate e kgolo ya ho hlapela. Ke tshela lebese hona teng.
Ke nalelele ka neng ho tlatsa bate yohle ho fihlela lerotho la ho thetela. Mme jwale re ka beha disirere tsa rona mo. Dintle ebile di na le mebala hakakang. Ho a makatsa. Di ngata haholo. Mme jwale se setseng ke hore ke thute mo. A re ke neng. Oho, re ka hlapa mme ra itlhabola. Oho, letata la ka. A re sekeng ra nweba mme re le behe. Ho a thabisa. Sena se monate haholo. Letata na o batla tse ding? E leke. Oho, ke tleleng e nyane hakakang. E nyane ho feta se ipone sa gauta sa Wednesday. Enid o na le e tlwalehileng. Me Mike o na le tleleng e kgolo haholo. Ao modimo wa ka, Wednesday o na le karolo e nyane ka ho fetisisa hape. Lohela ho tsheha. Ke tla kala pele. Tleleng ya ka e monate ho feta tsa lona tsohle di kopane. Re e pshatla fela. E sebeditse, e fetohile e bataletseng. Mme ke boholo bo boholo jwale. Monate, ke e rata haholo. Oho hantle, ke nahana hore ke phethile. Jwale ke nako ya Enid. Halala, tleleng ya ka enkemetse. Entle haholo. Sheba melomo ya ka, e metle haholo. Mike, o etsang? Ha ke o sune. Ke maswabi. Ditshelo di monate haholo. Me jwale ke nako ya tleleng. Ho hotle hakakang. Ke batla ho sha ntho e nngwe le nngwe. Monate, monate, monate. Hantle, jwale ke nako ya ka. Tleleng ya ka e kgolo haholo. Re hloka ho e lekanya. Ke e fumane. Ke bile le mohopolo. Oho, ke kopa tshwarelo Wednesday. Ha ke batle ho silafala. All right. A re seheng sengo atwana se senyane. Awesome. Yo, ho monate hakakang. Ke batla tse ding hape. Mike, o hloka ho potlaka. Banana ba kgathetse ke ho leta. Oho, ba ne ba se ba tsamaile. Hantle, ho be jalo. Ha ke hloke motho a se tleleng ya ka. E tlang ka sebaka sa metswale. Ya ka le dijo tsohle. Ke ne ke sa tsebe hore ke tla fla pheletsong. Tleleng ya ka e ratang haholo. Oh, Mike, o ketile dijo tsa ae ka mora di laetse 100 odd. Now a re hopola. Ho fetile dilemo tse 100 on odd, Mike. Oh, ke leboha ha le bile le nna. Ke nako ya dijo tse ntjha tse monate. Dikonopo tsena ke eng? Sena se shebahala se thabisa. Na re lokela ho e tobetsa? Ho etsahalang? Oho, sheba seo. Ke tsokolate e nyane. Oh, dijo tse nyane di ntle haholo. A re lekeng. Monate. Ke rata tsokolate. Empa ha ho sana letho le leng. Ho thwengan ka tobetsa konopo hape? Enid, ke nako ya ka jwale. Ke tobetsa konopo. Yo, ke tsokolate. Empa e kgolo e le ruri. Ke tlosa sephuthelwana. Me ke tlameha ho seha tsokolate ka dilae tse nyane. Ke sebedisa thipa ya ka bakeng sa seo. Seo se betere. O a tsebang, ke bile le mohopolo. Nka iketsetsa le kesanyana la ka. Letlo bala tsokolate. Sheba hore na le letle hakakang. Me jwale, ke batla ho le leka. A re boneng. Yo.
Sena se monate. Nkarata ho baleleke sa le jalo bakeng saka. Mike, kinako ya hao. Inka pa yung ewe buang Wednesday. Hantle, hake bone leto. Nauna leto ifofangit lauro na? Oh, che! Chocolate holo haholo! Ito se pakapaking! Banana kloko melang! Meteorite o fofa hotlahali baking honajwale! Ho, kotsi haholo ipoloking! Banana relokela wetsang. What's bang? Reklo ka honsa di hair dryer. Tsaro na mere di supiso chocolate ore tribile. Di hairdryer tsalona haseletso ha di bapiswa le setsunya molo saka. So se betere. Ipatetlas asekele. Sena se polile haholo! Pula ya chocolate! Oh! Yo!